Hafiz ağa, mına keçken senege Yazıcılar birligi yekün çeke. Siz reis olaraq nasıl yekün çeke bilesiz bu? Bizde çoq yıldan berli adet olıp keldi, keçken yılnıñ soñunda, yañı yılnıñ başında keçken sene olğan edebiy mahsulatımızğa bir yekün çekip, neler yapıldı, nasıl eserler peyda oldı, yañı eserler neşir etildi ve ilâhre. Bu yıl da mına keçken 2014 senesine yekün çekecek olsaq, quvanmağa şey yoqtır. Çünki keçken sene olğanı olacağı eki kitap çıqtı. Bücet esabına. Bücet esabına eki kitap çıqtı. Eger biz onı, o kitaplar arasında Şamil Alâdinniñ Hatırlavlar kitabı ve Zakir Qurtnezirniñ kitabı. Esasen edebiy mahsulatımıznıñ Yıldız mecmuasında yazıcılarnıñ bastırğan altı san çıqtı bir yılda. Şu Yıldız mecmuasında yañı eserler basıla, yazıcılarnıñ, şairlerniñ eserleri Yıldız mecmuasında. Olar aqqında söz yürsetmek mümkün. Nesir eserler, şiiriy eserler, basılğan eserler. Ebet, Yıldızda da basılğan müelliflerniñ sayısı çoq degil. Bu ceetten, ebet, Yıldızğa da biraz areket etmek kerek, ziyade müellifler öz eserlerini bassınlar. Meselâ, şiiriyette altı, yedi adam şiirlerini bastırğanlar. Bu, ebet, az. Amma bu tek Yıldızğa bağlı degil, bu müelliflerniñ Bu müelliflerge bağlı. Teşkil etmek kerek. Yaşlar az basıla. Diqqat etilecek mesele anda ki, olğandan berli tarihta da, şimdi de bizde şiiriyet üstünlik ola edi, çoq şiiriyet üstünlik ola edi. Amma şimdi soñki yıllarda baqam, şiiriyet ep eksile. A nesir eserler artqaç ziyade olıp çıqa. Mına, eserleri esasen müellifler nesir eserler basıla. Yıldızı keçken sene ilân etken yaşlar, yaş avtorlar konkursın ilân etken konkursında iştirakçileri de altı adamdan episi nesir eserler. Teklif eteler konkursqa. Şiiriyetten teklif etken olmadı. Edebiyatımıznıñ ögünde nasıl vazifeler tura ve edebiyatnı yaşatmaq içün neler yapmaq kerek? Edebiyatımıznıñ ögünde turğan vazifeler, Vatanğa qaytıp kelgenden berli bir vazifeler tura. Ana tilini yapışıp, ana tilini bilip, edebiy tilini ögrenip, yaş Müellifleriñ edebiyatqa kirip kirip ketirüv meselesi. Yazıcılar birligi ne yapa bunda? Yıllar keçe, Yazıcılar birligi ne yapa bile? Yazıcılar birligi teşkil etti, İlham icadiy teşkilâtı çalışa, onıñ rehberi şairimiz Şeryan Ali. Ana ondan ösip çıqmaq kerek bizge yaş avtorlar kerek. Ösip çıqamı? Müellifler ondan da Çıqmaylar, soñu vaqıtte ondan da çıqmaylar. Ana, bizim bütün meselemiz, problemimiz bu ana tili. Ana tili olmasa edebiyat yoq. Amma ana tili ketken sayın yaşlarda ana tili eksile, qorantalarda ana tili yoq ve ilâhre. Ana tili içün nasıl tedbir yapsın, bu endi tek yazıcılarıñ işi degil, bu bütün cemiyetniñ, bütün cemaatnıñ. Mana şimdi yañı, yañı devlette yaşaymız, yañı şartlarda yaşaymız. Bu icatqa ve edebiyatqa nasıldır yañı bir munasebet duydıñızmı siz? Munasebet, yañı munasebet, bizge edebiyatqa munasebet olğandan berli yahşı munasebet körmey edik. Soñğı oncı seneden berli Qırımğa bir regional partiyaları kelgenden berli edebiyatqa eksile. Ya bugünki künde? Bugünki künde bir şey deñişmedi. Bugünki künde müsbet tarafqa deñişkeni körmedik. Altı dane yazıcılarnıñ kitabını Bu yıl teklif ettik, kirsettik planğa, neşriyat planına bu Reskomnats tarafından, lâkin olarnıñ çıqacağı belli degil, çıqmadı, para yoq deyler şimdi, para çıqacağı yoq, mana vaziyetimiz öyle. Demek, kelecekke ümüt barmı, yoqmı? Böyle vaziyette kelse, kelecekke ne yapmaq kerek, bilmeymiz özümiz de.